Kuri na ugua mbura yomba kwangaratania igerio ntere cia Mbeere South kuumania na barabara imwe kurema gwitikirika ni ngari iria ciitaga gwikia magerio macukurune. Ukaria bunene ni bwonekete nkuruki kurikithua kurigiria wamba, o ndi magerio jaja jambiritie nthigurune yonthe ya Kenya. Kigerio kia KCSE nakio gikirigirwa kuthithika kiumia twitite. Rita Mwaniki ni agutumenyithia cio. Igeranio cia kirathi gia gatandatu nikio KPSEA na iria cia kirathi gia kenda nikio KJSEA ni ciambiritie muthenya wa umunthi bururi-ini guonthe. Mwena wa Mbeere Itherero thiini wa kaunti ya Embu, mivango ya ukui ni ikiriritwe makiria kwona kuri na uvotekekanu waguo gukwama kuumana na mbura iria yambiritie kuura miena ngurani, guku igikagirirwo ati barabara nyingi cia gicigo mbunge giki itiri rami. Ino ni kuringana na Robert Mwiti, uria niwe munene wa kithomo mwena uyu wa Mbeere Itherero. Wakati huu wa mvua, na ni vizuri mvua hujaanza, lakini mvua ukianza, tunatarajia kwamba kutakuwa na shida za usafiri kwa sababu barabara zetu, kuna mahali kwingine ambapo kunasombwa na maji, lakini tunaamini ya kwamba tutaweza kuwasilisha mitihani bila shida yoyote, na pale kutakuwa na shida ya usafiri, tutatumia magari ambayo yana nguvu zaidi. Guku ugitiri ugikagirirwo makiria niguo arutwo matigakorwe a kwiya kigeranio giki. Mikakati yote imewekwa sambamba kuhakikisha kwamba mitihani inafanyika katika hali ya usalama na kuhakikisha kwamba hakuna udanganyifu katika mitihani hii. Tuko na mapolisi wa kutosha, hasa katika mtihani ya KCSE, ndiposa tumeweka ulinzi mkali, kwa sababu hapo ndipo kuna uwezekano ya kwamba usipochungwa, madhara yanaweza kupatikana. Aciari nao makiuragwo gukorwa makigwatirira ciana ciao kavinda gaka niguo mavote gwika kigeranio kiao wega. Yangu ni kuuliza wazazi wape wanafunzi wetu muda wa kutosha kujitayarisha kwa mtihani. Usalama umewekwa kwa kila shule zetu ambazo zinafanya mitihani. Kwa hivyo hatutarajii tukuwe na challenges zozote za usalama. So kwa jamii yetu ya Mbeere South na hata kwingine kokote kwenye mtihani inaendelea, tunawaomba wape support mashule zetu na wanafunzi wetu ili wapate muda mzuri wa kufanya mtihani. Nakio kigeranio gia KCSE gikambiriria kiumia tuthiite bururi-ini guonthe. Ngiripotera Weru TV kuma kaunti ya Embu, mbitagwa Rita Mwaniki wa Muciri.